Poème, page 118. Je lis le poème. Quand la porte se souvient. Quand la porte se souvient, quand la table se souvient, quand la chaise, l'armoire, le buffet, la fenêtre se souviennent. Quand ils se souviennent intensément de leurs racines, de leurs sève, de leurs feuilles, de leurs branches, de tous ceux qui les habitaient, des nids et des chansons, des écureuils et des singes, de la neige et du vent, un frisson traverse la maison qui redevient forêt. Je découvre la forme du poème. Ce poème est tiré d'une œuvre appelée Un arbre seul de Hamid Tibbouchi. Ce poème est constitué de 15 vers. Il s'agit d'un poème libre car il n'est pas divisé en groupes de vers ou strophes. Et dans ce poème, on ne trouve pas des vers qui riment entre eux. On remarque aussi qu'il y a plusieurs mots qui se répètent, comme se souvient, se souviennent, quand, de l'heure. Quand la porte se souvient. Se souvient veut dire se rappelle. Se souvenir, c'est se rappeler de quelque chose et la garder en mémoire. Quand la table se souvient, quand la chaise, l'armoire, le buffet, la fenêtre se souviennent. Le buffet, c'est un meuble qui sert à ranger la vaisselle ou certaines provisions. Quand ils se souviennent intensément de leurs racines, de leur sève. Sève, c'est un liquide nourricier qui circule dans les diverses parties des végétaux. Je termine. De leurs feuilles, de leurs branches, de tous ceux qui les habitaient, des nids et des chansons, des écureuils et des singes, de la neige et du vent. Un frisson traverse la maison qui redevient forêt. On va maintenant répondre aux questions de la rubrique « Je comprends le poème ». La première question. Quel lien y a-t-il entre la porte, la table et la chaise? Justifie ta réponse. La porte, la table et la chaise sont tous faits du bois. On passe maintenant à la deuxième question. Relève les mots qui se rapportent aux différentes parties de l'arbre. On trouve les racines, les feuilles et les branches. Pour la troisième question, qui étaient les habitants de l'arbre? Les habitants de l'arbre sont les écureuils et les singes.